Díobh, is mis Seán, agus inniu Thomas chun fálam conas Beathadán Éan. Arailin, siad a bhéis waid. Seán spúnog ámad. Shrang. Batha Éan is féidir é seo a cheannach a cud olwargaí nó de chuid héine ana. Agus budéil mór pláisteach. Déan cínta gúil sé gláán. Ír chuna fásta rá fáil díreach mar seo a dhearr amach ag bun an budéil. Tá ceann amháin mar seo agus ceann eile beaganaí níos simplí chúl an budéil. Ba chóir go meach tú an spúnog ámad a chur tríd an budéil agus go bhainigh sé sucr mar seo. Inis, tá sé am an bhí a chur isteach sa budéil. Díreach mar seo. Fechar an braseach tá méid déine. Céir de dhéanas mé. 5 pieces of papier agus róláil sús mar seo hé. Inis, tá muid chun é úsáid mar thonadóir. Tá sé seo bhhad níos fearr. Nis, tá an budéil beagnach lán. Ír chuna fásta dhá fáil eile a dhearr amach mhór an budéil chun an shrang a bhrú tríd an budéil. Inis, ceann go sní mhaith dhearr an shrang. Chóir go meach tú an budéil a ardú mar seo. Ná tearmid de freiseach a glána suas má tá ceann déanta ad cos a lumsa. Crochan Beathadán áit gur féidir le aon é amsú go héasca, ach nach féidir le hanmhathe eile chur isteach orthu.